Buwang. Gilaw. Mga bossing, mga boss, para sa 5 kilong bigas, paunahan na lang. Bring me 20 pesos. Bring me 20 pesos. Bring me 20 pesos. Okay, nandito na. Tay. Tay, tagasan ka, tagasan. Taga dito lang, sir. Anong lugar? Lumboy Paklasan. Okay. Sige, congrats, Tay, congrats. Thank you, sir. Thank you. Pagkami man yung sa gwapong lalaki. Yes. Thank you. Tay, sticker. Para makita mo. Yan. Okay, wala. Tagain copy. Copy. Sir, bigyan mo naman kami kahit sticker lang. Sticker. Sticker na lang yung aming sticker. Isa pa. O, yung Copy aking na lang, pampatibay. copy na lang. Pampatibay. Hati-hati na lang kayo dyan, ha? Okay. Sir, sticker lang, ha? Ay, sticker. Sir, okay. Hindi para may ilagay sa tricycle. Gay. Ay.